Hola. Me llamo el mamá. Gabriel el malvado. Y ahora vamos a hacer el cofasis, que ahora, como está bien, lo utilizamos de rutina 2 veces al día y todos los días. Si tiene más moco, hacemos pues un poquito a demanda. Los parámetros se los ponen en el Hospital Sant Joan de Déu, un fisiorespi. Espera un momentito, Gabriel. Y son 3 programas. El primero, que es de inspiración-expiración, que eso le saca todos los mocos, le deja muy limpio. Siempre tengo preparado el aspirador cerca, porque hay veces que se queda el moco en la cánula y hay que quitarlo. Hacemos 5 series. Luego viene el programa 2, que es la inspiración para expandir los pulmones. Y el programa 3, que es inspiración pero con oscilación. Entonces, llena los pulmones con aire y luego le da como unas vibraciones y eso le ayuda a fortalecer. Y además, si tiene algún moco pegado, ayuda a que lo quite. Cuando tiene más moquito o está resfriado, pues en vez de 5, las que sean necesarias. No saltamos el orden, todo según vaya viendo. Entonces, vamos a empezar. Lo enciendo, para que no lo veis. Ahora que se lo vamos a enseñar. ¿Veis? Aquí lo tengo. Lo enciendo. No sé si lo podréis ver bien por la luz de la pantalla. Entonces voy a ajustes, modificar, ya le pongo el programa 1 o 2, dependiendo que como ahora es solamente de rutina, lo vamos a hacer normal, empezando con el 1. Aceptar, finalizar y terapia para comenzar, que ya se oye como cambia el sonido. Entonces, también... y ahora os explica Gabriel mientras. Exacto. Exacto, como Gabriel tiene traqueostomía, lo hacemos a la cánula directo. Entonces, contamos hasta 3 para cambiar el... Para cambiar. Muy bien. Quitamos y ponemos. Y contamos. 1. No sé si podéis oír el ruido de que está moviendo moco. 2. Sujetamos un poquito porque le molesta. Entonces lo pongo un poco más vertical. 3. Me huele. Ah, le duele. 4, porque por la escoliosis tiene mucha curva. Y una gasa. Y 5. Y una gasa preparada porque mueve moco. Exacto. Y ahora vamos a quitar el moco de la cánula. 1, 2 y 3. Y 3. Listo. Bueno, como ya está limpio de moco, ahora ya vamos al programa 2, que es lo mismo. Poner en espera, ajustes, modificar. Ponemos el programa 2, que es que no sé si lo podéis ver, que es solamente inspiración. Aceptar, finalizar y vuelta a terapia. Y el mismo proceso. Otras 5. 1, 2. 1, 2 y 3. Luego bebemos agua. 1, 2, como podéis ver, es un lorito. 3, 4
y 5. A ver, ¿qué cambiamos? Es un payasete que le gusta mucho jugar. Ahora que respire un poquitín. Y lo mismo, voy a poner el programa 3, que es el de inspiración. Un momento, que es el de inspiración con la oscilación. Una, no muevas la mesa. 1, 2 y 3. Que igual podéis oír el ruido como cambia. Ese es la oscilación, que es lo que le hace al pecho mover. 3. 4 y 5. Bueno, hemos hecho 6. Porque el COF Assist está programado. No te preocupes, porque el COF Assist está programado de manera que le mete las inspiraciones cuando detecta que Gabriel va a coger la respiración. Y es entonces. Y en otro vídeo explicaremos lo que es la nebulización, que tiene muchas ganas de explicaros todo. Es en otro vídeo. Y entonces, esto es por la noche antes de comer, se lo volveremos a hacer, porque después de comer, claro, con las aspiraciones le puede crear náusea y hacer microaspiraciones. Entonces es preferible hacerlo con el estómago vacío. También utilizamos el COF como rutina, pero también se lo hacemos cuando tiene mucho moco y necesita toser para movilizar, o porque también hay veces que hay moco, que no es problema, pero al aspirar no sale porque está muy agarrado por el motivo X. Entonces le ponemos el COF Assist con el programa 1, que es como es la tos artificial, y así ya sale todo y se queda completamente limpio. Así que eso es todo. ¡Hasta luego! Vale, al cuadrado.